Viti FM, vakatalega kina na platform e tolu qo, ka na YouTube channel ni Viti FM, Facebook page ni Viti FM, kei na TikTok live ni Viti FM. Ena vuku ni nodaru live tiko ni Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au nomuni itokani dau ni veiqaravi, Samu Turagatani, da vakavinavinaka tiko vei Paradise Beverage ena nona veivotayaka tiko na noda vanua. Na ka ni gunu totoka qoka, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka mai veitokoni voli vei keda kece sara ena vuku ni nodaru Serevou ena yakavi loma ni waqa levu ni MV Bogi kei Iko. Ia vakabauta tale vei kemuni kece sara, rogoca, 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 namaka tale tiko, namaka nikua e dua na italanoa tale ni Serevou eda na rogoca, isa. Au vakabauta tale kina vei kemuni kece sara na qaravi itavi tiko qori ena veivanua cava ga ni sema tiko mai kina, dua vata voli mai, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko, ka vakabibi tiko ena vuku ni nodaru Serevou. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena yakavi bogi vinaka nikua, baleta ni mataka e sa na soli tale tiko kina e dua na iloloma, ono na can memu Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, kei na iloloma eratou soli tu vei keda Paradise Beverage ena vuku ni nodaru like, share taka tiko na live video ena yakavi bogi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca, rogoca. Viti FM Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ni sa bula na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni noda Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na kena dau mai tavoci vei keda e dua na italanoa ni Serevou. Jovelisi Sadau, bula re, Ratu Tabusakia Wax, bula vinaka, na itonitoni ga qoka. Dou bula vinaka na vakayakavi toka qori. Livai Sela Ivuya, bula re ga mai Viria. E kei Wai Yaca, bula vinaka, vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Viti FM me itokani ena veigauna kece sara, ka vakatalega kina na vakabula tiko yani. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa dua vata voli mai qoka ena TikTok live ni Viti FM, Facebook page ni Viti FM, YouTube channel ni Viti FM, ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko. Tuksa Levula, na draiva ni GS250, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Livai Sala Ivua, bula vinaka. Joseph KB, au vakabula tale vei Tuksa Levula kei ratou kece sara na pasidia, vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Kalaveti Roko, dou bula vinaka, na vakabula tale gona vei Wex, Mesake Cava, sema tiko mai loma ni ND0924 kei ratou kece sara na pasidia, vakatalega kina vei Eta Taloka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sema tiko mai, rogoca, dua nomu like, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sema na Viti FM Facebook page, sarava kina na live se TikTok live ni Viti FM se na YouTube channel ni Viti FM. O rawa ni sarava kina italanoa ni se noda Serevou ena bogi vinaka nikua. Au na vakabula tiko yani ena vuvale mai na Kef Compound na Makanadi, na vuvale nei Ilisoni Dovibua, na iliuliu ni matasere na Vunilagi ni Mataka Vou. Au na vakabula tiko vei Kaiwai, sere vata vei Tukana kei John mai Naisoso, Ioana Boturaga, bula vinaka qo ga e Kamica na Koroba. Kei D mai Walawala, bula vinaka vei Sera Sigatale, na Mena Road ga qoka, sere me qai nanumi keitou na qaravi itavi vakabogi tiko qoka. Oji Loca, dou bula vinaka, Wai Sera Voka, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara Malo, Tevita Soro, Tavata Malo Vadrakai, Liti Tusaki, bula vinaka, na vakabula tiko yani loma ni koro vakaturaga mai Nagalevu mai Vaturova, ira kece sara kena vuvale. Vuvale nei Father Joe, vuvale nei Mano Tamaitugi, vuvale nei Tui, vuvale nei Tata Noke, vuvale nei Mo Aisea, vuvale nei Samu. Vakatalega kina na veivuvale dua sara ka vakabibi tiko na vuvale vei vale vei Emele Tavoi kei Tata. Bulabula sia, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM, Rouna. Bula vinaka, vakatalega kina vei Lo Cyrus, Bitu Nation, sa tara vaqori vata mai na iRosa e sa Flyer, Vo Kaveni na Dramalu, One Red One Bar, dou bula vinaka. Bula re Meli Mesa, Tevita Soro, mai Bila Nadi kei Antonio Bati ni Tabua. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, nodaru italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na mataloaloa na Vunilagi ni Mataka Vou. Vunilagi ni Mataka Vou, na kena iliuliu tiko Ilisoni Dovibua, veiqaravi tiko mai ena tabacakacaka ni Fire Authority mai na rara ni waqavuka levu mai Nadi, ka rau lagasere vata tiko kei na cauravou ni Ravita mai Vaturova, o Onisimo Voreqe. Yaca ni noda sere eda na rogoca ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere Sevu Sere, Dravusani ga na buke e cere. Vei kemuni kece na veiwekani, na italanoa ni sere qo ka Dravusani ga na buke e cere, na kena ibalebale, na ibalebale ni dravusani ga na buke e cere, na kena vakaliuci tiko ga na turaga. qo vei kemuni kece na veiwekani, nona kerekere na turaga qo ko Ilsoni Dovibua, na itaukei ni matasere na Vulagi ni Mataka Vou. Ki vua na gone turaga na Tui Vaturova, na vakabula tiko yani vua na gone turaga na Tui Vaturova ena bogi vinaka nikua. Me na lagata o koya e dua na sere ka talanoataki kina na tikina vakaturaga o Vaturova mai Cakaudrove. Ka isevu tale ga ni sere a katona o Ilsoni Dovibua ena matasere na Vulagi ni Mataka Vou, ka yaca ni sere Noqu Parataisi. Ia, na ikarua ni qaqa ni sere e talanoataki kina na e dodonu me ratou sa vodo ena nodratou a gole nakinaki o Ilsoni Dovibua me laki sevutaki sara na sere ki vua na gone turaga na Tui Vaturova ena gauna ratou sa dodonu me ratou a vodo kina ena waqa na Gander. Ena yakavi oya eratou a qai berata. Qo eratou sa tu sara tu ga ena tauvi, eratou a qai berata na waqa qo ka na Gander ena vuku ni nodratou via lele ki na Bouwalu me ratou gutuwa sara yani e Vaturova. Oti eratou mai tao tu ena tauvi. Ia eratou a rai yani, sa ratou tukuna mai na dauniveiqaravi mai na tauvi, kevaka dou qai gadreva mo dou na vodo tale na Gander, ia sa rawa ni dou wawa tu i ke me yacova vakadua na mataka lailai, na donumaka tale na waqa ni Gander ena vuku ni vakavodo tale na mataka lailai. Sa gadre tiko ga o Ilsoni Dovibua me sa tomani tiko ga na itosotoso. Ka sa raica o koya ni sa kele tu na waqa na Interlink. Oti mani veitaratara sara o koya vua na dua na ganena e tiko mai na vanua levu o Niusiladi, o Reape. O Reape na gane i Ilsoni Dovibua, tiko mai na vanua levu o Niusiladi. Qiri sara o koya vei Reape. Mani tukuna na veika mani ratou mai sotava. Mani vakauta mai o Reape na nodratou ivodovodo tale ena waqa na Interlink me rawa ni kua ni seva na inaki se dua na vakatatao se vu ni vira ca ni tamata e gadreva me vakataotaka na nodratou itosotoso ni sevu sere ki vua na gone turaga na Tui Vaturova. Ia, nona plan tiko o Ilsoni Dovibua me ratou sa, me sa kua na lesu se me ratou sa na waraka na waqa na mataka lailai. Me ratou na butuki Vanua Levu ga. Sa kua na lesu, se me ratou kua tale ni qai waraka na waqa na mataka lailai, se me ratou sa na butuki Vanua Levu ga ena bogi tiko ga ni siga oya, ena vuku ni golegole ni sevu sere. Na ikatolu ni qaqa ni sere qo ka turaga kei na marama, talanoataki kina na gauna ratou sa yaco kina, ratou sa vodo na Interlink, ratou sa butuki Savusavu kina. Ratou laki vakacegu sara ena itikotiko vua na turaga ni talatala, Talatala Joeli Vunilawa. Vakavinavinakataki tiko na nona yalo savu, nona soli sara o koya e dua na kamunaga me ratou kauta me na laki vakaraitaki ni sere vua na gone turaga na Tui Vaturova. Ia na ikava ni qaqa na ratou talanoataki kina na nodra taleitaka na sere. Na sere na Noqu Parataisi, e kila ni se qai matai tale ga ni sere ni vucu ni sere ni vanua me ratou lagata na Vulagi ni Mataka Vou. Ka ra taleitaka sara vakalevu na lewe ni vanua mai na tikina o Vaturova ena kena sa sevutaki e dua na nodratou sere ni vucu era luvuci ena marau ena vuku ni nodra taleitaka. Na ikalima ni qaqa ni sere qo ka vei kemuni kece na veiwekani e talanoataki kina o ratou na crew se ratou na ilawalawa ena vuku ni golegole ni sevu sere. Kuru Nabau vata kei Metui, rau cakacaka vata tiko kei Ilisoni Dovibula, liuliu ni matasere ni Vulagi ni Mataka Vou ena Fire Authority mai Nadi. Ka rau a rogoca ga ni via gole o Ilisoni Dovibua me kauta na sere me laki sevutaki vua na gone turaga na Tui Vaturova. Rau sa gadreva tale ga o rau me ratou sa mani veitokani vata tu. Ia, oti tale ga eratou gole vata tale tiko ga vata kei Waqavono. O Waqavono na dauniveitaba ni 21 Void. Koya ka laki tabaka vakayaloyalo mai na sevu sere se ni talanoa ni sere ni Parataisi, na Noqu Parataisi. Na ikaono ni qaqana, turaga kei na marama, e talanoataki kina na nodratou vakavinavinaka levu. Ratou vakalesuya na vakavinavinaka levu vua na vuvale nei Kini vata kei tavale Pisa, nodrau veiqaravi levu. Veiqaravi me baleti iratou. Dina mada ga ni sa sotu na nodratou budget, sa sega tale ni qai rawa na volivoli. Ia, ratou laki mamau, ratou laki vakani, ratou laki qaravi tale, qaravi sara ga vakavinaka na matalawalawa ni gole na sevu sere qoka. Sa oti na nodratou kana, oti na nodratou qaravi vakavinaka, ratou qai biu tale ena Minefield Bar. Yaca ni bar nei tavale Pisa na Minefield Bar. me ratou buturaki tale kina ena gauna yaqona. E sa qai veiqaravi vinaka duadua. Ia, na nodratou veitalatala mai. Nodratou veitalatala mai ena koro o Ravita mai Vaturova. Na siga ratou sa lesu mai kina. Sa dua na ka tale na nodratou marau ni ratou sa kauta lesu mai vata kei iratou na beleti mai na taukei ni ba, na Minefield Bar. Oqo ena nona sa laki vakasucu tale tu o tavaledratou Pisa, ka ratou sa kauta lesu mai ratou na beleti ki Viti Levu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, daru sa na rogoca sara mada yani na italanoa ni sere mai vei ratou na Vunilagi ni mataka vou, Sevu Sere, Dravusani Ga na Buke e Cere. Ia sa vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, TikTok Live ni Viti FM, daru na rogoca live tale ga na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, daru na sarava tale ga na kena iyaloyalo mai vei ratou na Vunilagi ni mataka vou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kevaka o taleitaka, marautaka, dua nomu like, dua nomu share, me ra sarava tale ga o ira na veiwekani na italanoa ni sere vakaciriloma ni golegole ni Sevu Sere ena loma ni vanua vakaturaga o Vaturova mai Cakaudrove. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua. Io, keirau na vosoti vei kemuni kece sara veiwekani, me vaka ni berabera tiko na network ena loma ni noqu live qo na MV Bogi kei iko. Baleta me ga ni draki ca tiko, dou sa rogoca mada ga. Ia, vei keda kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena vuku na daru live ena bogi vinaka nikua. Rogoca na sere qo ka sa tiko tale ga na vatavata ni YouTube channel ni Vunilagi ni Mataka Vou. Se iko kina, search taka ga Sevu Sere, Dravusani Ga na Buke e Cere, se Vunilagi ni Mataka Vou. O sa na raica na italanoa ni sere qo ka rawa sara ni ko na vakarogoca ena yakavi vinaka nikua. Ia. Io, na vakabula tale vei Lady Su Maatai. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM. Me itokani. Rogoca. Dua nomu like, dua nomu share. Siko na YouTube channel. Subscribe taka na sere qoka. Dua nomu like, dua nomu share na sere. subscribe ena YouTube channel ni Vunilagi ni Mataka Vou. Ia vei keda kece sara veiwekani ratou qai lesu mai na matasere ena vuku ni semusere, o ratou sa kauta lesu tale ga mai na beleti mai vei na Minefield Bar, Tavale Pisa, sa vei atu. Vei kemuni kece na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, nuitaka ni marautaka na sere ena bogi vinaka nikua. Qai siko tiko ga ena YouTube channel ni Vunilagi ni Mataka Vou, raica kina na italanoa ni sere, sarava tale ga kina na kena video, kei koya na cauravou a lagasere tiko kei Ilson Dauvibua o Voreqe, Onesimo Voreqe, kei Ilson Dauvibua na iliuliu ni matasere na Vunilagi ni Mataka Vou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa na mai cava tale na kedaru live, vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, Paradise Beverage, ena vuku ni nomu veivataka tu na noda vanua. Na ka ni gunu totoka qo ka na Bounty Premium Rum.